Se^kaa^li^yaa, zanc deix ninh hoc dauh. Se^kaa^li^yaa buatc nyei hietc nyungc lorqc yaangh nyei sic. Se^kaa^li^yaa da'1 zaang da'8 yiemc. Da'8 zaang. Se^kaa^li^yaa nor hoc dauh oc. Naaiv ninh bieqc hoc dauh mi'aqv. Heuc baeqc fingx nzuonx daaih lorz Ziouv. Da'1 zaang da'1 yiemc. Ndaa^li^atc zoux Besie nyei hungh da'nyeic hnyangx wuov hnyangx, Betv^hlaax, I^ndo nyei fun, Be^le^ki^yaa nyei dorn, douc waac mienh, Se^kaa^li^yaa, duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv. Da'2 yiemc. Ziouv qiex jiez haic ninh, meih mbuo nyei ong-taaix. Da'3 yiemc. Weic naaiv meih oix zuqc mbuox baeqc fingx Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Meih mbuo oix zuqc nzuonx daaih lorz yie, yie ziouc nzuonx daaih lorz meih mbuo. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv. Da'4 yiemc. Maiv dungx hnangv meih mbuo nyei ong-taaix zinh ndaangc nyei douc waac mienh zunh mbuox ninh mbuo, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Oix zuqc guangc meih mbuo zoux orqv nyei jauv caux meih mbuo zoux nyei waaic sic. Mv baac meih mbuo maiv muangx yie, maiv kangv ei jienv yie nyei waac zoux. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Da'5 yiemc. Meih mbuo nyei ong-taaix yiem haaix? Wuov deix douc waac mienh yietc liuz ziangh jienv fai? Da'6 yiemc. Yie longc yie nyei bou, wuov deix douc waac mienh donv nyei waac caux hatc nyei lingc mbuox meih mbuo nyei ong-taaix, mv baac ninh mbuo maiv muangx. Yie ziouc dingc zuiz. Nqa'haav ninh mbuo goiv hnyouv aengx gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv dingc zuiz, dingc hnyouv, dingc hnyouv ziux yie mbuo zoux nyei jauv caux zoux nyei sic winh bun yie mbuo. Ninh ziouc hnangv wuov nor zoux. Mienv nzuonx bung oc. Nor hoc dauh da'yietv nyungc lorqc yaangh nyei sic, maaz caux geh maaz mienh. Da'7 zaang, da'7 yiemc oc. Zaang gorngv yiemc, yiemc gorngv zaang. Tov guangc zuiz oc. Da'7 yiemc, Ndaa^li^atc caux hungh, zoux hungh da'nyeic hnyangx 11 hlaax, se Se^mbatc hlaax 24 wuov hnoi, Itc^ndo nyei fun, Mbe^le^ki^yaa nyei dorn, Se^kaa^li^yaa, Se^kaa^li^yaa duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv. Da'8 yiemc. Lungh maanz wuov zanc yie buatc dauh mienh geh jienv maaz-siqv souv jienv hipc nyei horngz faan zipv liouh, ziqc liouh ndiangx lomc gu'nyuoz. Yiem ninh nqa'haav nqaang maaih dauh maaz-siqv, maaih dauh maaz-yangh, maaih dauh maaz-baeqc. Da'9 yiemc. Yie naaic gaax domh gorx aah! Naaiv deix se haaix nyungc? Caux yie gorngv waac wuov dauh fin-mienh gorngv, Yie oix bun meih hiuv duqv naaiv deix maaih haaix nyungc eix leiz. 10 yiemc. Souv jienv faanx ziqc liouh nyei ndiangx-lomc gu'nyuoz wuov dauh mienh ziouc gorngv, Naaiv deix se Ziouv paaiv mingh youh gormx lungh ndiev. 11 yiemc. Geh maaz wuov deix mbuox souv jienv faanx ziqc liouh ndiangx-lomc gu'nyuoz wuov dauh se Ziouv nyei fin-mienh. Yie mbuo youh gormx lungh ndiev yaac buatc lungh ndiev sekv nyei taaih-baengh nyei. 12 yiemc. Ziouv nyei fin-mienh dau gorngv, O Nernh Jiex nyei Ziouv aah! Meih nouz haic Ye^lu^saa^lem Zingh caux Yu^ndaa nyei ziex norm zingh buangv 70 hnyangx mi'aqv. Meih corc maiv korv-lienh ninh mbuo ndongc haaix lauh? 13 yiemc. Ziouv gorngv, Longx nyei, orn hnyouv nyei waac dau caux yie gorngv waac wuov dauh fin-mienh. 14 yiemc. Caux yie gorngv waac wuov dauh fin-mienh mbuox yie, Meih oix zorqv zunh gorngv Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Yie za'gengh nzaeng jienv Ye^lu^saa^lem Zingh, se nzaeng Si^on. 15 yiemc. Yie qiex jiez haic, kuh yiem kuh nyanc wuov deix guoqv nyei mienh, weic zuqc yie qiex jiez zoqc wuov zanc ninh mbuo hoic yie. Nyei baeqc fingx zuqc siouc kouv gauh camv. 16 yiemc. Weic naaiv Ziouv hnangv naaiv gorngv, Yie oix nzuonx Ye^lu^saa^lem, oix korv-lienh naaiv norm zingh. Yie nyei biauv oix yiem naaiv liepc jiez, yaac oix baeng mborqv nyei hlaang, ndorqc nyei hlaang, ndorqc Ye^lu^saa^lem gu'nguaaic. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv. Oix zuqc aengx zunh gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Yie nyei norm-norm zingh aengx oix butv zoih butv zieqv buangv nzengc. Yie aengx oix orn Si^on Mienh nyei hnyouv yaac ginv nzunc Ye^lu^saa^lem Zingh. Norm hoc dauh gorngv, da'nyeic nzunc, da'nyeic nyungc laauc yaangh nyei sic. Biei norm jorng, biei dauh zaangc mienh. 18 yiemc. Yie aengx cau hmien mangc ziouc buatc maaih biei norm jorng. 19 yiemc. Yie ziouc naaic caux yie gorngv waac wuov dauh fin-mienh, Naaiv deix jorng se haaix nyungc? Ninh dau, Naaiv se bun Yu^ndaa Mienh, I^saa^laa^en Mienh caux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh faatv nzaanx nyei jorng. 20. Ziouv aengx bun yie mangc buatc biei dauh zaangc mienh. 21. Yie naaic gaax naaiv deix zaangc mienh daaih zoux haaix nyungc? Ziouv dau, Naaiv deix jorng beiv ceux Yu^ndaa faatv nzaanx nzengc, ziouc maiv maaih haaix dauh haih ceux duqv, cau duqv m'nqorngv jiex wuov deix aqv. Mv baac naaiv deix zaangc mienh daaih mborqv nauv ceux jiex jorng daaih, cau jiex jorng daaih ceux Yu^ndaa faatv nzaanx wuov deix guoqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Longc mbuo hnyouv qaqv chia sẻ laanh mbuox laanh oc. Juangc jienv hoqc.